প্রথম তোমার কোন সমস্যা তো তার সমস্যা তুই datang tuh মানো বরং মানো তুই supply deh Fai খুলুমকা বড় ইন্দুরটা না আশীর্বাদ নাঙ্গো 12 তারিখ সংকসাং সংসনে বিজেপি নো ভোট মারবে চিনি বড়নে বাকরে চিনি বড়ন বাহাইকে বাঁচিন নাই ও এলাকানে যেভাবে হারপেক টিপে কমই তো তুই মানে নেন্দ্র কষ্ট মানে চমড়ে তাবো ও এডিসিন হইতে কোনো লামা বলিলিয়া তুই বলিলিয়া নিনে পারাকানা সে খরচ বড়ন কয়েল ওই না কয়েল ফুজিত মান জায়গা পো ফটো সিমে বোঝা দে ও জায়গা নি কোন দিন নকানা নি সাইদা মানাবো সাইমানো উত্তম দেববর মারা তামজান দিন নকানা তা Bulan lam sungo jotonai tongnai ta hotai sungo Ultro Entertainment YouTube channel o thumbnail te title lu no buli ma khana te saima khana na angkhal khlai o tini o video o norok puila ni video kili wo norok nugi bang khana khoroksa sini ti prarajyoni BJP ni GS Bipin Deborma botabuk election kana wo chini ti prasa lokurok ni kami amsa yo thangai tabuk vote sanai tongo bukhabai koi koiei Fiaba botini tamoni bagi omo haike berai boti prasalo borokno bot sanani nangkha tini obono norobai angbai ke paitan jora sabai sukrubai strai ke bojilaina te saiman nai taktai buhuk song norok nui mangkna sini otir prara jowo ti prasarok no nai konglai phano ungthun ti prasar nui bai kaham sanai phano ungthun fiaba jepro election gana apro simino sini ti prasalo borokno mokol bai nukjago dei borok afrukai sini ti prasarok ni birman jengjal lama hamyangi tongkhapu teima nangyangi tongkhapu no kising mising ngai no borbati klai tongkhapu nei borok afruke saimano phiaba borok ungkha belai khino dalal batpar abo hai borok ti prasarok no kono dino phano borok hamja gya tei borok ni mokol pai thangbai borok nugya borok jefru election gana afrukai sini ti prasarok borok tongbai kha borok chabai kha hnei borok himei kosto khlainai borok afrukai bot sanna bagai borok ti prasa kami amsayo phaiei sini ti prasalo borok no bot chano phiaba borok jefru o election bodok riwi pai thango afru gangki borok tei jainang lia borok munu sunote borok munu suno hilia afruke borok sui musuk tok punse ti prasa lukurok no borok omo hai sinuk sinai e obo hai tabuk just election gana ngi tokha vote gana ngi tokha aboni bagi bo tabuk ti prasa lukurok no khai mokol bai nukjak kha bini am mokol chikon mokol petha bai botak khai ti prasa lukurok nukjak kha nukjak gei boskhang ni chong mari bo April ni 12 tarik go ano vote didi nei bo tabuk ti prasa lukurok no koi ei si musuk ai ke bo tabuk sanai tongo Takutai buhuk song norok buji bangkhana norok jefru phano norok test khainai di jesa borok khano obo hai phiaba ti prasa lukurok ni bagai mungsa sawai maya mungsa bicar asal khlai ni maya tabu sino otir prarajyo wo ti prasa lukurok roman iskirim no toyei busuk ke sanka busuk ke dukho nangai lama kasulai kha tei arwa police ba pu to khaijagei jeno ma hakka borok tamo saiman kha buskanggo thangei borok parmanen kuto thangei se borok mungsa saimeya borok jas borok answer kaisa pana rimaya sini otir prarajyoni CM no borok tabo CM sairi kha nongno roman script rimaya nai bo tamo saiman kha buskanggo thangei mungsa saimaya boba si boba otir prarajyoni GS Bipin Deborma boba si boba bini buku kerei bokhi kro ki sikok sawo e obo hai tahutai buhuk song jefru bot gana afrokai tui de maneng lama de tong tamu problem afrokai tamu problem si je problem jotono solve khairi nai afrokai bot manani bagai obo simino sini ti prasarok ni phiaba thinang ni bagai wan sokya tabuk jas bohok koto khai gari kawoi mangso bia tong bia sawoi bohok koto khai tongei ti prasarok ke jesa phan tongba situng borong na abo simise borong ni M
bus kanggo awas simino lama sa thanani nang thanani awas simino borok ni lama tei oti prasa thinang asai song bahai ke thangnai bahai ke ban chenai bahai ke ha permanent khayei thia sang ni bagi tongoi thangnai o hano bahai ke ti prasa rok ni nei khatawas heye permanent di ti prasa rok ha nei bofru borok omono nahari klangnai thia borok ni bokrok achikon sawo tabu chuk joratei borok ni wan chukmo gerei borok ni a bokrok bom tomo tabu chuk jorati borok sana nungnani ti prasa tanai thilainani abo simisia borok ni bokrogo sagya ngei jam sai tongo takuk tai bukuk song tini ni video asaktingo jias dipin deporma tabuk je bo ti prasa lukurok no thanggei tongo football thanggei tongo norno awasibai sukubai serai ke hawai khna rekha norok pai thang jora bidon la chman bag norno belai ke ambai